dove capisi. Io adesso sto andando a prendere il battello perché... 다행이다. Hat das überhaupt geöffnet? Du hast ein Telefon oder? Buongiorno signori, ciao guys. Homemade pasta, ragazzi, fresh pasta, risotto vegetariano, vegetariano, risotto, lasagna, pizza. Because in my head, I was like, I'm getting nervous. And then I think, Top 2, top 1, c'est combien ? Ah non, mais chérie, j'en peux pas, hein. Non, non, c'est bon, c'est bon. Je suis en train d'essayer de faire. lasciare la piazzola entro mezzogiorno. Guarda che bella. Ah. Bello. Guarda la medusa, che bella che è. Pensavo un altro posto. Bravo. Davide, Davide. Vieni, mami. Ok, ormai alles angekommen. Sì, sì. Damiano. So I think it snowed while you were here. Так, надо где-то встать. Dov'è? Wir werden uns Musikanten aus, nicht das gleiche wie letztes Jahr. Vielleicht sein. Il vero muro. Quindi se deve venire qualcun altro o no? Che marcia? Saluta, eh. Basta. Ben là, on va peut-être en retourner sur le fond, parce que ici, c'est super. Michael Phelps off this table. Like these two. Ludzie, żeby się nie poznawali. Zrobili jakieś sztory. Quando lo sento sempre, mi credi, costantemente. Posso da buttare via? Oh, you get it. Where? I have no idea. Que no te comes. Vabbè, con gli occhi incollati, io ho fatto un attimo. It is here lang.